Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera sesta lejizlatura kontra rejimentu Parlamentu. Deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto levanta asuntu ne'e segunda-feira ne'e katak, bazeia ba rejimentu Parlamentu Nasionál nian, iha segunda ho tersa-feira, iha atividade plenária, maibé karta husi meza Parlamentu Nasionál kansela plenária durante loron rua ho razaun la iha ajendamentu. Nia parte kestiona, tanba iha loron segunda ho tersa-feira, deputadu balun dala ruma la partisipa plenária no bá halo fali fiskalizasaun iha baze, ida-ne'e konsidera kontra ona rejimentu Parlamentu nian. Be, rejimentu Parlamentu ne'e, iha artigu 46, loron plenária ne'e segunda no tersa. Semana ida plenária dala rua, segunda no tersa. Depois de ida-ne'e, kuarta, kinta loron komisaun, depois de ida-ne'e, karik iha programa fiskalizasaun ruma husi komisaun, bele tun ba iha fiskalizasaun iha baze. Maibé na realidade iha sesta lejizlatura ne'e, de vez em quando segunda plenária, dala ruma tersa la iha, ida-ne'e, ita bele dehan katak dehan, ita kontra uitoan, halo viola uitoan kona-ba rejimentu Parlamentu. Tanba ita ezije kona-ba funsionamentu órgaun ne'e. Ita labele dehan katak dehan ida-ne'e maioria, ida-ne'e minoria, pro kontra, be hanesan buat halo tuir ita hakarak lae. Ita importante maka povu ne'e hakarak atu akompaña. Akompaña informasaun ne'ebé mak karik deputadu sira rekolla husi sira, husi kraik mak sa'e mai, ne'ebé segunda atu aprezenta. Segunda no tersa atu aprezenta para povu sente katak dehan ita-nia lian ne'e sira hato'o duni. Maibé de vez em quando ho tempu ida kuandu de vez em quando loron ida plenária, loron la plenária, ida-ne'e mós ladún di'ak. Ne'ebé atu halo sá para husu nafatin ba prezidente Parlamentu, halo sá para bele harii. Enkuantu vise-xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes informa, plenária la iha durante loron rua ne'e, tanba meza Parlamentu Nasionál halo hela apoiamentu ba membru deputadu foun sira, inklui la iha orden do dia iha semana ida-ne'e, ne'ebé sesta lejizlatura la kontra rejimentu Parlamentu Nasionál nian. Konsidera katak la kontra ne'e rejimentu, la kontra buat ida tanba justifika ita fó sai ba públiku iha plenária laran katak sei la iha plenária ida-ne'e tanba halo hela akollamentu ba deputadu foun sira i semana ida-ne'e tanba la iha orden do dia, depois ita la iha plenária. Loos, ha'u hanoin ohin loron ema hotu bele ko'alia kona-ba viola rejimentu, bele, no normál, ema ida-idak nia hanoin. Maibé, kuandu ita haree fila fali ba kotuk ne'e, ita mós hanoin fali. Ohin loron ne'e, ema barak mak koñese rejimentu. Mas iha kinta lejizlatura ne'e kuaze lalika rejimentu. Konstituisaun mós ema dehan la vale. Opozisaun mós kestiona. Iha semana kotuk, Komisaun B Parlamentu Nasionál simu konvite husi governu, liuhusi Gabinete Fronteira Marítima nian, ba partisipa iha atividade balun iha munisípiu RAEOA, ne'ebé liga ho asuntu Komisaun B nian, ne'ebé la iha intensaun seluk, Komisaun B ba halo fiskalizasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.